Komisaun B Parlamentu Nasionál, ne'ebé trata asuntu defeza no seguransa identifika iha failansu no difikuldade balun ne'ebé membru PNTL sei enfrenta iha terrenu. Kinta-feira ne'e, Komisaun B halo audiénsia públiku ho Ministériu Interiór no Komandu Jerál PNTL, hodi diskute kona-ba ezekusaun Orsamentu Jerál Estadu 2025 nian. Hafoin audiénsia, Prezidente Komisaun B, Deputadu Domingos Augusto Decker informa, bazeia ba fiskalizasaun Komisaun B nian iha tinan kotuk, identifika failansu balun iha ezekusaun OJE 2025, iha Ministériu Interiór no Komandu Jerál PNTL, inklui difikuldade balun ne'ebé membru PNTL sira sei enfrenta iha terrenu. Tanba ne'e nia husu ba Ministériu Interiór no Komandu Jerál PNTL atu kontrola no kuidadu iha ezekusaun OJE 2026 ho efetivu, responde duni ba preokupasaun membru PNTL sira, tantu iha nasionál no munisípiu. Objetivu husi audiénsia agora ne'e, Ministériu Interiór i Komandu Jerál PNTL, atu Komisaun B bele informa fila fali, relata fila fali rezultadu fiskalizasaun ba Orsamentu Jerál do Estadu 2025 ne'e. Identifika buat barak ne'ebé ami relata ona, ne'e asuntus konfidensiais lubuk ida ne'ebé la presiza ha'u deklara ne'e. Ami relata por eskritu. Kestaun barak, failansu balu, difikuldades balu ne'ebé maka ita-nia membru PNTL iha terrenu sei enfrenta hela, maibé ho audiénsia ida agora ami realiza ho Ministériu no mós Komandu PNTL, i Komandu ho Ministériu kompromete katak sira sei tenta atu rezolve, atu responde, atu Orsamentu Jerál do Estadu 2026. Ami rekomendasaun maka atu kontrola, atu ezekusaun ne'ebé efetivu, hodi fó resposta ba preokupasaun sira ne'ebé maka ita-nia membru PNTL sira iha munisípiu no iha terrenu atuál, tenke dixiplina iha ezekusaun orsamentu, tuir planu no programa ne'ebé iha. Enkuantu Ministru Interiór, Francisco da Costa Guterres kompromete tinan ne'e sei rezolve gradualmente problema no failansu hirak ne'ebé iha, nune'e membru polísia sira bele hala'o sira-nia servisu ho di'ak liután ba oin. Deteta problema. Oke. Balu, sin, tanba ita halo em fase, gradualmente, ita rezolve gradualmente. Ne'e, ami katak ami sei rezolve gradualmente. Primeiru, hadi'a saida, hadi'a infraestruturas básicas, oke, hadi'a sira-nia kondisaun básicas, hadi'a sira-nia mentalidade, hadi'a sira-nia maneira, ita reestrutura sira-nia estrutura ne'e rasik. Depois, tuirmai, ita komesa tau ekipamentu, infraestrutura, depois ita halo servisu. Entendeu? Ami ne'e 96 a 97%. Tanba la ezekuta ne'e 3%. Entaun, tanba iha balu ke ami labele ezekuta, tanba ne'e kestaun de Fundu Kapitál Dezenvolvimentu. Orsamentu ne'e afinál saida ba ami balu ke ita tenke tau fali ba tinan ne'e. Entaun, prontu, ami muda o ke buka tau fali fundu infraestrutura, entaun ita la presiza atu ezekuta tanba saida, orsamentu fila fali ba fundu Estadu. Daudaun ne'e, Ministériu Interiór konsege ezekuta ona 97% husi Orsamentu Jerál Estadu 2025, enkuantu restu 3% fila ba kofre Estadu. Reportajen Fifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.